Weekend, let's have fun together. Oke, iha programa ida-ne'e, ha'u Fábio Soares Pinto, no ha'u-nia belun Metri Martins. So guys, iha edisaun ida-ne'e, ami rua Fábio sei mai weekend iha mangrove Akadiru laran. Fatin ida-ne'e sai hanesan fatin turizmu komunitáriu ne'ebé mak asegura husi povu rasik. Loos. I no mós, iha edisaun ida-ne'e ami hakarak dada tebes turista lokál, i no mós turista internasionál atu mai hadomi natureza, i no mós mai ita hotu prezerva no konserva liután ita-nia fatin natureza atu nune'e bele matak no buras liután, loos ka lae? Oke guys, kuriozu tebes, mai akompaña ha'u Fábio nia viajen. Loos. Bondia, Metinaruk. Di'ak ka lae? Metinaruk fresku. Halo, ha'u Fábio mós fresku loos. Ya guys, hamutuk fali ho ha'u Fábio no ha'u-nia belun Metri. Mai ita esplora fatin turizmu iha Metinaruk Akadiru laran. Guys, fim de semana keta haluha mai pasa imi-nia weekend iha fatin refere atu nune'e hodi refreshing imi-nia an, hodi nune'e hodi halakon tiha imi-nia kolen sira durante semana ida nia laran. Ya guys, iha fatin refere wainhira ita mai pasa ita-nia weekend iha ne'e, atividade ne'ebé mak ita halo mak hanesan kuda viveirus, fó han ikan no bele hasai foto iha ita-nia panorama no paizajen ne'ebé mak furak tebes. Guys, se imi kuriozu nafatin, akompaña ami-nia programa ida-ne'e to'o nia rohan. Atu hasa'e kresimentu ekonomia iha Timor-Leste, nafatin ita asesu liuhusi fatin turizmu sira. Tama iha fatin ida-ne'e keta haluha selu ho sentavus 1000, hodi nune'e ita bele asesu ba panorama iha fatin ida-ne'e. Loos duni guys, so mai akompaña hamutuk de'it. Obrigado, pai. Fábio, ha'u sente kontente no hakmatek loos tanba fatin ne'e nakonu ho paizajen ne'ebé mak furak no matak, halo ita mós sai fresku liután. Oinsá ho Fábio nia sentimentu? Sin, klaru, Metri, ha'u mós sente kontente tebes wainhira mai vizita fatin ida-ne'e. Ha'u sente kontente wainhira bele haree diretamente natureza nia furak. Loos duni, ida-ne'e mak furak husi kriasaun Maromak ninian. Oke guys, wainhira atu mai vizita fatin refere, keta soe fo'er arbiru. Ya, sin, klaru, labele soe arbiru fo'er iha fatin ida-ne'e. Atu nune'e, hodi kuidadu ita-nia ai-horis sira, no mós ita-nia ikan sira ne'ebé mak iha tasi laran. Loos duni, Metri. So guys, ita tenke kuidadu ita-nia fatin turizmu komunitáriu sira. Atu nune'e hodi bele dada turista sira husi rai-liur no mós rai-laran atu mai vizita ita-nia fatin refere. Loron di'ak ba ita-boot sira ne'ebé presiza halo promosaun ba ita-boot sira-nia produtu. Hanesan empreza, liuhusi kompañia profile, kobertura ba ita-boot sira-nia atividade, vídeo dokumentasaun, features, talk show, filme badak, ou hakarak atu tau avizu no pasa informasaun kona-ba fa'an-sasán, rai, uma, kareta, no produtu sira seluk tan. Bele kontaktu mai númeru telemóvel liuhusi Departamentu Komersiál, 3311441, ou 786661111 ou ida dala tolu, no 7423111 ou ida dala haat. Bele mós liuhusi email komersial@gmntv.tl. Ami simu ita-boot nia pedidu husi ki'ik to'o boot. GMN, parseiru ba susesu. Tuirmai ha'u sei dada lia hamutuk ho na'in ba fatin ida-ne'e, ne'ebé ita sei hatene istória balun no lala'ok prosesu harii fatin ida-ne'e. Tiu, di'ak ka lae? Di'ak. Naran saida, ha'u bele hatene? Ha'u-nia naran Manuel Soares Saldanha. Tiu bele konta uitoan istória, tanba saida mak hakarak harii fatin ida-ne'e no iha inisiativa husi ne'ebé de'it mak bele harii fatin ida-ne'e? Ya, fatin ida-ne'e ha'u harii inisiativa rasik, tanba atu promove no maluk turista lokál no internasionál, no mós rendimentu, buka rendimentu ba ita-nia an rasik. Mais ou menus fatin ida-ne'e harii iha sá tinan mak ne'e, tiu? 2020. Ne'e nia prosesu ne'e, tiu sira rasik harii ka iha família ruma atau iha ema ruma mak ajuda? Husi ajuda husi governu. Husi parte turizmu ninian atau iha fatin, husi Husi apoiu sosiedade sivíl. Sosiedade sivíl. Oh, sosiedade sivíl. Hetan apoiu husi sosiedade sivíl, atu nune'e ho objetivu atu promove liután ita-nia fatin turizmu sira iha rai-laran. Fatin ida-ne'e loke loroloron atau iha loron tertentu de'it mak tiu sira loke ba públiku? Loke loroloron. Oke. Mais ou menus turista lokál no internasionál sira mai ne'e vizita fatin ida-ne'e? Turista lokál sira mai, internasionál sira seidauk mai. Oh, internasionál sira seidauk mai. Tanba foin loke. Oh, tanba foin loke. Mais ou menus fatin ida-ne'e ema mai barak ka lae? Barak. Barak ona. Barak iha loron sábadu ho domingu. Oh, sábadu domingu memang mai barak sih. Oke. Tiu nia sentimentu oinsá setelah tiu loke fatin ida-ne'e? Ha'u sente kontente tanba ho fatin turizmu maske simples, maibé iha movimentu ba maluk, turista lokál sira ho nasionál sira mai beibeik. Oke. Liuhusi média ida-ne'e ami hakarak promove fatin ne'e, tiu bele hato'o hela ba ita-nia turista sira iha Timor laran, no mós ba to'o iha rai-liur. Tiu bele hato'o hela tiu-nia mensajen atau tiu-nia liafuan ruma ba ita-nia haree-na'in sira. Di'ak, oras daudaun atan ha'u tuur iha fatin ida-ne'e atu fó mensajen de'it ba maluk turista lokál no nasionál sira, ba internasionál sira. Hakbesik mai fatin ne'e tanba fatin ne'e atu promove turista sira hotu atu mai fatin ne'e tanba fatin ne'e nakonu ho natureza. Nakonu ho paladas sira ne'ebé mak iha fatin ne'e ba animál, ba likrauk sira no manu sira. Pas tasi sa'e hanesan ne'e ita bele haree ikan-oan sira nani iha belete. Fatin ida-ne'e mós hetan apoiu husi sira sosiedade sivíl, no mós sira diresaun floresta. Ho objetivu katak atu hasa'e liután ita-nia kresimentu ekonomia doméstika iha Timor-Leste. No mai ita promove ita-nia fatin turizmu sira liuhusi ita-nia média sosiál. Sin, klaru, iha fatin ida-ne'e ha'u hakarak define ba haree-na'in sira katak fatin ida-ne'e sai hanesan fatin turizmu komunitáriu, ne'ebé mak komunidade sira mak jere no hetan benefísiu husi governu no instituisaun ruma. Parte relevante sira-ne'e tau atensaun hodi atu dezenvolve nafatin ita-nia fatin turizmu sira ho baze husi komunidade, presiza hamosu grupu kréditu ki'ik, apoiu formasaun jestaun iha área oin-oin, hanesan atendimentu, akomodasaun, seguransa, utilizasaun fasilidade no seluk-seluk tan. Nune'e bele hetan ita-nia sustentabilidade iha rai-laran, hodi nune'e bele hasa'e liután ita-nia kresimentu ekonómika doméstika. Sin, klaru. Ita ko'alia kona-ba fatin turizmu sira, ita mós la halai sees husi estétika, liuliu kona-ba estétika naturál. Turizmu mós sai hanesan elementu importante ida ba dezenvolvimentu ekonómiku ba sosiedade iha fatin ida. Ida ne'ebé turista sira mai vizita komunidade hodi hetan benefísiu iha aspetu ekonomia, sosiál no kultura liuhusi oferta no prokura. Katak turista sira mai vizita no buka fatin turizmu sira no komunidade oferese atividade oin-oin hanesan meiu ida atu hetan rendimentu no hamosu intensaun sosiál ne'ebé mak di'ak liu entre turista no komunidade lokál iha aspetu relevante sira. Sin, klaru, turizmu mós bele define ekonomia doméstika iha nasaun ida liuhusi fasilidade mão de obra. Happy weekend! Let's have fun together! Oke guys, ida-ne'e maka ami rua Fabi nia weekend iha mangrove Metinaro Akadiru laran. Fatin ne'ebé mak furak liuhusi prosesu ida ne'ebé mak naruk tebes hodi harii fatin ida-ne'e. Fiar katak turista sira iha Timor laran no mós ba to'o iha internasionál bele mai vizita fatin ida-ne'e, hodi nune'e ita bele eleva ita-nia ekonomia doméstika iha rai-laran. Loos duni. Keta haluha nafatin hamutuk ho ami iha episode tuirmai. Adeus! Timor-Leste oras ne'e esforsu hodi aselera, eleva dezenvolvimentu iha parte turizmu. Jeralmente, dezenvolvimentu maka mudansa sosiál ne'ebé mai ho ideia foun hodi akumula sistema sosiál hotu, ekonomia, edukasaun, teknolojia, polítika, ambiente no kultura. Furak iha matan, monu ba fuan, la'ós de'it fízika umana, maibé natureza mós halo ita bele hadomi liután ita-nia identidade no natureza.